Merhaba arkadaşlar. Videomuzda Honor 70 cep telefonumuzun gördüğünüz gibi ekranı komple hasarlı. Biz bunun ekran değişiminin nasıl yapıldığını sizlere detaylı olarak videomuzda göstereceğiz. Evet, Honor 70 yeni takılacak cep telefonu ekranı bu. Cep telefonumuzun ekranı hasarlı. Telefonun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan biz bu onarım işlemini 1 saatte teslim edeceğiz. Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs, Marmara'yla çok kolay bir şekilde bize gelebilirler. Yerimiz Söğütlüçeşme metrobüs durağına yakın olan bir konumda. Geldiğiniz takdirde 1 saatte telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan onarıp teslim ediyoruz. Honor 70 şu anda telefonumuzun arka vidalarını söküyoruz. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da ekranımızın sol tarafında İletişim bilgilerimiz mevcut. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz veya videonun altına sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Biz de sessiz bir şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz.